Doralpui tawna zam ngai lo Hmangtuothanga chanchin tawi. Kum 1960 le 1961 lai khan hnam buoina nasa takin Hmar le unau Thado inkar indona a hung suok a. Hieng hun lai hin Rovakot nunghak le tlangvalhai chun bu zana chun an suk a. Zana vek chun an inchie puom a, bu man ei inchie puom ang hi a nih. Zingkar chun nunghakhai chun an zeu ṭawl a. Chu huna chun volunteer hai chun ralkapa fehai ta dingin an inchawitir hlak a nih. Ram le hnam damna ding khawma bu inhnik lo fa lova, nasa taka hling le ṭhangṭham le ramngawpui inkara hringnun lo hmangtuhai zarin, "Aw kan Hmaram," tiin ṭhangtharhai hin hun le nihai inhawi ti takin nunkhuo ei pham chu an ta hi. Buoi hun laia ropui an lo relna ram le khuo chu Parbung hi a nih. Chu laia Hmar General hmasa tak chu Damkung Parbung mi a nih. Ama hi sawrkarin a hming Damkung tiin an zawng hlak a. An hriet nawna dingin Siela tiin hnamin an hung ko kuol nak nak a nih. Ropui an relna khuoa inthawk le hnam thisen luong zinga um ṭawk ṭawk el thei lova, kona nasa tak inri tung lui lui el chu Doralpui tawna zam ngai lo val Hmangtuothang chu cyclone thlivir nuoi vel ang elin a hringnun thisen zamhai chu hung nuoi velin ṭhang la hung tharhai ta dingin Rovakot khuo sung ngeia inthawkin chengrang chawiin hma tieng chun hringnun thlak hla lovin a lo pen suok ta a nih. A ngaituona chun hringnun spare chu a um nawh ti chu hre ve hleng a ti maw. Sung le kuohai le hlim le lawma um chu nuom ve ngei a ti maw. Doralpui tawna zam ngai lo val Hmangtuothang hi farnu pathum a nei a, pasal chu pathum an nih. Ama hi u reng laia a palina a nih. A pa chu Zopuilien a na, Lungṭau mihriem a te, a nu chu Nghaklam infiem a te a nih. Rovakot khuoa inthawka a suok dawk laiin Reverend Thangler a tupa pa Laltholienin Parbung chen a va zui a. Ama chu hling a sir leiin kalpen harsa a ti deu khawm ning a ta, veng tieng chun a hung kir ta a nih. Hmangtuothang le Laltholien inruol ṭha em em kawng iengkima inṭhangpui le insan hlak an nih. Pasalṭha Hmangtuothang chun a hmangai bek bek lungril le a mit sukthleitu tak nunghak, Rovakot nunghak a ni ti veng a til ta ding chun lekhathawn a hung inphur sa tir bawk a nih. Lekha chawitu lam laka a um lai chun pasalṭha Hmangtuothang chu huoisen takin hmelma laka ropui takin a lo zal der ta ti thu an thang ta nghal el a. Nunghak a hmangai em em kawla thil tlung ding le na a hriet dinghai chu ngaituo chun khawvel hi a ta dingin iem hlutna a um leh ti hi ngaituo vawng vawng sien la a awm a nih. Hmangaitu hmangaina lekhathawn a hang hmu chun a ṭap zawi zawi a nih, hriltu chun a hril a nih. Aw pasalṭha Hmangtuothang le a hmangai bek bek nunghak hmelṭha, hmangaina hin ngaituona in va suksei ngei maw. Hieng hin Rovakot khuo sunga Hmangtuothang lungdawa hieng hin an ziek a nih. Doralpui tawna zam ngai lo val, hnungkir lova doral hmasawnin i fam ta maw? Mi hrang salṭha i sakhming lawi ang inthang mawi hi. I hnung thula kalsiem rel ve ding ṭhang le thar lai um ve maw e? Mi hrang hlui nunzie mawi sam pei kan tih i lenruol han. Thi ni, det ni hni, Thla 5, 1960. Hnam hmangaitu thi hnunga inṭawngtirna. Kei Hmangtuthang hin par ang vula sakhmel khawm nghak hman lovin, muong taka in um theina dingin Tuolbung tlanga ka lo zal an tak, mi hung theinghil ngai naw ro. Hmar General hmasa tak Pu Damkung chawimawina. Ram le hnam ta dinga tuisik inhnik khawm hre hman lek lova hun lo hmang hlak Pu Damkung, Hmar General hmasa tak hi ṭhangtharhaiin ei lungrila hin cham zing raw se, a sakhming khawm theinghil ngai naw mei niu. Ziekdawktu le tiemtu John Robert Khawzawl, Rovakawt.